Салам алейкум, жамауат. Биз бюгюн былайда бир къауум тукъумдан чыкъгъан абаданыракъ жашла жыйылып, ноябрь айда къарачайлы къарындашларыбызны, эгечлерибизни 80 жыл мындан алгъа къая жаркъаны къобаргъанлай, туугъан жерлеринден сууруп алып, Къазахстан бла Средний Азиягъа атхан кезиуде жанларын да сакълагъандыла, санларын да сакълагъандыла. Биз былайда Малкъар ауузундан чыкъгъан жашла ниетибизни, акъылыбызны билдирирге сюебиз. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Багъалы, хурметли жамагъат. Ол болуп ётген жумушла бюгюнлюкде да кёплени жюреклеринде ауруу чыгъаргъанлай туралла. Аллаху Таала ол кюнлени иман бла, насып бла, мамырлыкъ бла унутдурсун деп, муну тилейбиз. Бюгюнлюкде бизни арабызда сюелмегенлени, ол къыйынлыкъда жоюлуп кетгенлеге бир дуа этейик. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم عافهم واعف عنهم. اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعلهم من أهل الجنة يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم احشرهم في زمرة الأنبياء. اللهم احشرهم في زمرة الأولياء. اللهم احشرهم في زمرة الشهداء. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. برحمتك يا أرحم الراحمين. Миллетибиз барыбыз да уллу къыйынлыкъ сынагъанбыз. Ала бизден алгъаракъ кетип, къыйыныракъ заманнга тюшюп, бизден да бек къыйналгъанла. Ёлгенлерин Аллах сыйлы жаннетде жатдырсын, аланыкъын да, бизникин да. Алай ол уллу къыйынлыкъны ётюп келген тау халкъ анда жюреклерин да сындырмай, адамлыкъларын да тас этмей, артха эллерине, юйлерине жыйылып, жангыдан къуралып, жангыдан халкъ болгъанла. Я Аллах, мындан ары да Аллах онг берип, ёхтемленип жашар насып Аллах берсин. Алай айтыучубуз: быллай кюн бир заманда да бир миллетге да келмесин деп. Ма ол тилегибиз не заманда да толсун. Бюгюн тилеригим, не заманда да миллетни миллет этген, Къарачайны къарачайча, Малкъарны малкъарча сакълагъан бизде ма ол юч затды: кертичилик, ийнаныу эмда кече билген. Ма ол юч тёбеде бизни битеу адамлыгъыбыз турады. Ма ол юч тёбе битеу барыбызны да жол нёгерибиз болсун деп, алай тилерим келеди. Амин, Аллах. Таулада сёз барды: болуп кетген затны унутхан адам бола тургъан ишлеге сокъур болады деп. Къарачай къарындашларыбызны кёчюрген кюнде, 2 ноябрь, заманны кючлю желлери бюгялмагъан халкъыбыз киши жеринде динин да, жырын да тас этмегенлей, къайтып кеси жеринде бюгюнлюкде бирси миллетле бла тенг, не эниш болмагъанлай, бирча алгъа къарагъанлай турады, игиликге, ашхылыкъгъа ийнаныуун тас этмегенлей. Мен тилерик жаланда бирди: халкъ болгъан жерде, я Аллах, игилик, ашхылыкъ бир заманда да къуруп къалмасын. Уллу Аллах ашхылыкъны, игиликни халкъыбызгъа, Къарачайгъа, Малкъаргъа да ёнчелемей, базманнга салмагъанлай бере турсун не заманда да. Сынар ючюн къалмагъандыла бизни таматаларыбыз, аны ючюн не жюреклерин къатдырмагъандыла, не динлерин атмагъандыла, не башха затларын тас этмегенле. Шериат бла, динде жюрюгенча, адетледе жюрюгенча жашап, бюгюн жаш тёлюге, биз къауумгъа миллетни сыйын тас этмей келтиргенле да, ол сынап келген къыйынлыкъланы абаданларыбыз бизден ары баргъанлагъа бир заманда сынатмасынла. Къарачайны да, Малкъарны да бирге ашарыкъ халал рызкъысын Аллах ортасындан алмасын. Бу Россей къыралны миллетлерини ичинде алда барыр кюнлери кёп болсун къарачай-малкъар халкъны.